Pamiarsa, nemonin rahina Buda Kliwon Wuku Pahang, kramane ngamargiang rahina pegatuakan ring galah puniki pinaka wates utawi pamuput edan rahinan jagat Galungan tur pinaka galah ngawitin antuk ngamargiang upacara-upacara manusa yadnya sakadi pawiwahan miwah ngaben. Ketahnyane, ring rahina pegatuakan, sasur rahina wusan Galungan, kramane sampun mareresik antuk nyabut penjor sane mapasang ring ajeng paumahan salami pamargin rahinan Galungan. Antuk salanturnyane nedunang penjor tur mresihang sampian, raris mabakar ring ajeng paumahan kramane soang-soang. Wusan punika, ring rahina puniki kramane taler ngaturang pangubaktian ring mrajan soang-soang. Manut sulinggih saking Griya Uma Ngenjung Angantaka, Ida Pedanda Dwi Jaguna maosang, nepet ring rahina pegatuakan, taler pinaka cihna pangawit ring sajeroning ngamargiang upacara manusa yadnya, sakadi pawiwahan miwah ngaben. Mawinan salami edan pangrauh Galungan, kapracaya nenten wenten dewasa ayu antuk ngamargiang upacara manusa yadnya ring tengahing kramane. Ring rahina pegatuakan ini merupakan hari terakhir daripada rangkaian upacara Galungan. Oleh karena itulah masalah namanya upacara-upacara selanjutnya itu ada lembaran baru. Lembaran baru untuk melakukan upacara apa saja sesuai dengan hari-hari yang telah ditentukan sesuai dengan wariga yang kita pakai acuan, gitu. Dan pegat tuak berarti terakhir, pegat berarti terakhir, ya, putus. Wak berarti memulai lagi. Itulah. Di sinilah suatu rangkaian, suatu upacara Galungan itu berakhir. Berakhir dan pegatuakan itu, karena upacara-upacara apapun yang menyangkut manusa yadnya dan istilahnya apa namanya yang mawidi widana tentang manusa yadnya itu sudah mulai bisa dilakukan. Tuh, ini merupakan suatu rangkaian pegat dan wak. Wak itu sudah mulai membuka suatu arena baru untuk pelaksanaan upacara-upacara yang kita lakukan. Pegatuakan taler pinaka galah majeng kramane antuk ngaturang paramasuksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mawinan pamargin rahinan jagat Galungan miwah Kuningan sampun prasida mamargi antar tur ngrestitiang kauripan salanturnyane kramane sida manggih karahayuan. Juliana, Bali TV.